Merhabalar. Bugün çok sık istenen köpeğime patileri nasıl öğretebilirim? Onunla alakalı birkaç böyle küçük tüyo göstereceğim size. Köpeğe patileri öğretmek için kontrollü ya da kontrolsüz olmasında çok fazla bir sakınca yok. Ama o bir objeye ya da mamaya odaklı olması gerekiyor. Yani cebimde bir ödül var. Oy sana. Yemedi. Şimdi burada bir patisini istiyoruz. Patisini isterken köpeğin tam şu koltuk altı diyebiliriz. Buraya hafif bir temas yapıp patisini hafif kaldırdığı zaman sinirleri tetikleyip bu taktiklerden bir tanesi. Gel bakalım. Net otur. Patisini hafif kaldırdığı zaman diğer elim biraz hızlı oluyor ve patisini direkt alıyorum ve onu ödüllendiriyorum. Ödül illa sevdiği bir şey olmayabilir. Hani onu okşamak, sevmek, yumuşak ses tonuyla övgü en büyük ödüllerden bir tanesidir. Bakın şimdi. Nes. Ver patini. Aferin sana. Aferin sana. Yavrum. Nes. Otur. Bekle. Şunu bir çıkartayım. Bak. Şu tam sinirine doğru, koltuk altına doğru. Nefs, ver patini. Aferin sana. Patisini aldıktan sonra da ona çok güzel bir şey yapmış gibi ödülü abartmanızda hiçbir sakınca yok. İlerleyen zamanlarda reflekslerin kuvveti, şartlanmanın kuvvetlendiğini göreceksiniz. Yani şu olacak. Nefs. Nefs, ver patini. Haydi bakalım. Aferin sana be! Aferin sana! Diğer patini ver. Bunu da geliştirebilirsiniz. Bir patisini verdi. Mesela bunu verdi. Bunu almayın. Nes, onu istemiyorum. Bunu istiyorum. Nes, ver patini. Hadi. Nes, hadi ol. Ver patini. Nes, hadi bakalım. Ver patini. Al. Bunu istemiyorum. Nes, hadi öbürünü ver. Aferin sana! Aferin sana. Gel bak. Gel. Nes otur. Nes hayır otur. Bak bir elim kayışta. Nes ver patini. Hadi. Ver patini. Aferin. Bunu bıraktım. Bunu istemiyorum şimdi diğerini istiyorum. Nes yer patini ver. Hadi. Aferin sana. Aferin sana. Asla köpeği zorlamayın. Köpeğin de keyif almasını öngörün. Her zaman köpeğin keyif aldığını gözlemlemeye çalışın. Bu illa sevgiyle, mamayla sevdiği bir oyuncağı da devreye sokabilirsiniz. Ne zaman ki köpeğin istediğini görün, köpeğiniz doğru yaptığı zaman sevdiği oyuncağı da ona verebilirsiniz. Teşekkürler.